La bii, ali be ɲiŋ ne moyi la kibaaroolu to. Jeshwang man admits killing a brother. Jeshwang kewo, a sonta kiiti buŋo la ko tooɲaa le mu, ate le ye a kotoomaa faa. Jumaa le mu ɲiŋ kewo ti, aniŋ a ye a kotoomaa faa ɲaadii? Ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko fondinkee worowula, i be bulu to, poliisoolu ye fintindi kiitiyo ɲaatiliŋo la, ko i ye poliisoo le buutee de. Poliisi jumaa le mu ɲiŋ ti, aniŋ i ye a buutee mintoo le? Ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la siilaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Tallinding, i maŋ kontaani, i ye i ɲaakuyaa, i be kumandiroo ke kaŋ mansakundaa la ko i ye bulumasayi meŋ mu compensationoo ti, tumoo meŋ na i ye i la koridaalu maa, walla i ye i la koridaalu boyindi, biriŋ i be siloo ɲiŋ dadaa kaŋ meŋ fintita Jeshwang ka taa. I be muŋ niŋ muŋ ne fo kaŋ, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la UDP i la ɲaatonkoo, a la dewo kumfaa le saayiŋ a diyaamuta kuwolu to meŋ ye a loŋ ko i be dendiŋ flag bearer kuwo ti a la patiyo kono. Ousainou Darboe ye muŋ ne fo, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la Kerewan Area Council i la chairmanoo meŋ bi jee, doolu bi jee meŋ ye a loŋ ko i maŋ kontaani a la dookuwo la, i diyaamuta faŋ, i ko ate maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a jarita ɲiŋ dookuwo la, a ɲanta palaasoo ɲiŋ sayi la le de. Jumaa le be a kumandi kaŋ, aniŋ a ye muŋ ne ke, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wolu le moo la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Sanyang, Ibrahima Jawara. A baraka baake. Ka duŋ kibaaroolu kono, seven youths arraigned for assaulting police. Meŋ ye a safee wo le Tabora Bojang ti, Standard newspaper. Be a safee kaŋ waatoo meŋ na, i ko poliisoolu keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye tuumiroo landi feŋ siyaata fondinkee worowula kaŋ toŋo daa. Anduŋ wo ɲaama faŋ i mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko fondinkewolu ɲiŋ, i bota daameŋ wo le Mariama Kunda ti, tumoo meŋ ye a loŋ ko i ye i fintindi kiiti buŋ duumalankoo to, meŋ ye a loŋ ko wo le be Bundung. Daameŋ ye a loŋ ko i ye i tuumi meŋ na wo le keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko a ɲapita poliisoolu kaŋ, anduŋ i ye bala jaati mantooroo le kaŋ, tumoo meŋ ye a loŋ ko i be i la dookuwo ke kaŋ, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama, kalimoo meŋ ye a loŋ ko wo le bota police kundaa to, i ye a yitandi ko de, fondinkee worowula bi jee, meŋ ye a loŋ ko i ye wolu muta. I ye i muta daliiloo meŋ kamma wo le, i ye beroolu taa puru ka bundiroo ke anti-crime unit la. Bundaa meŋ ye a loŋ ko wo le be looriŋ police kundaa koto, puru ka kuruŋolu kele. Tumoo meŋ ye a loŋ ko wolu taata nuŋ Mariama Kunda la alkaaloo la suwo kono, ka taa moo doo kanandi ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko de, ɲiŋ fondinkee worowuloolu, tuumiri fula i ye wolu deŋ i toŋo daa. Ko i mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye bala jaati mantooroo, i ye wo le landi poliisoo kaŋ, anduŋ wo ɲaama fanaŋ, i mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye poliisoolu mantoora, tumoo meŋ ye a loŋ ko i be i la dookuwo ke kaŋ, i ye a yitandi. Anduŋ wo ɲaama i ye keeɲaa le ke, meŋ ye a loŋ ko a si kayiroo tiɲaa noo, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama, meŋ ye a loŋ ko wo le be bankoo tooyaa la kiiti buŋo to, Oli Bupa, i ko a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a balanta ka a fo ko de ɲiŋ tuumi moolu, i mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko beeloo maŋ ɲaŋ ka dii i la de, i ye a yitandi. Tumoo meŋ ye a loŋ ko ate be diyaamu kaŋ kiiti buŋo to, i ko a ye a fo kiiti buŋo ye, a ko a ye ko ɲinnu ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye i tarandi maroo kono. Tumoo meŋ ye a loŋ ko poliisoolu la loodulaa kummaayaata baake, bayiri i be looriŋ meŋ kaŋ wo le ka moolu niŋ i la sotofeŋolu tankandi bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama fanaŋ ko niŋ i ye a jiibee, puru ka ɲapi poliisoolu kaŋ, ka mantooroo landi i kaŋ, tumoo meŋ ye a loŋ ko i be i la dookuwolu ke kaŋ, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a be silandaa le landi la tankoo la kaŋ, aniŋ fanaŋ i la dookuwo kaŋ. Niŋ i ye a jiibee faŋ, puru ka a je moo ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i be ɲapi la poliisoolu kaŋ, niŋ i be i la dookuwo ke kaŋ, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a be safety, meŋ ye a loŋ ko wo le tankoo ti, a be wo le yuloo yonfandi la bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ ye a loŋ ko a si silandiroo ke noo bankudiŋolu la tankoo la, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama, kiitiyo ɲiŋ naata naa loo sawundi fo April karoo tili 15, be ɲiŋ saŋo meŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, fo kiiti teelaa, a be i lamoyi la bankoo la moo la kumoo le la baŋ, wala a be ɲiŋ tuumi moolu bula la beeloo kaŋ ne, i ye a yitandi. Bari i ko ɲiŋ lookuŋo meŋ ye a loŋ ko m bota wo le kono, sonkuwo le keta nuŋ Mariama Kunda, tumoo meŋ ye a loŋ ko i ko moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka moolu la keeyaa yelemandi, wala yeemandi. Wolu keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ko a ye wo siifaa le ke fondinkewo doolu la, tumoo meŋ ye a loŋ ko wolu be nuŋ Katadanfu bayee to, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama, i ko fondinkee jamaalu bi jee, i bulata ate ɲiŋ kewo ɲiŋ nooma, meŋ ye a loŋ ko a ka keeyaa yeemandoo ke, anduŋ wo tembe ɲiŋ na, a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko kabiriŋ wolu be a nooma, a fanaŋ borita, a taata Mariama Kunda la alkaaloo la suwo kono, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama, fondinkewolu naata naa siyaa baake ate ɲiŋ alkaaloo la suwo ɲiŋ kono. I be meŋ kaniŋ kaŋ doroŋ, wo le ka a fo i ye ko, ate ɲiŋ sobi moo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko i sobita, ko wo le ye moolu la keeyaa yelemandi, wala yeemandi. Wo ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta i ye a dii la, i ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye kuwo taamandi a kaŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Bari wo bee ɲaama, i ko a keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i maŋ naa wo siloo soto, puru ka luwaa muta i buloo kono, ka taamandiroo ke feŋ na, meŋ ye a loŋ ko luwaa maŋ i so puru i ye a ke, i ye a yitandi. Moments later, tumoo meŋ ye a loŋ ko i ko i be nuŋ alkaaloo la suwo ɲiŋ kono, i be a tara la ko ɲiŋ sobi moo, meŋ ye a loŋ ko i ko a ka keeyaa yeemandoo le ke, a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, fondinkewolu la siyaa ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Poliisoolu fanaŋ naata naŋ jee, puru ka a tankandi, ka a kanandi kuu ke ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, a tara ɲiŋ fondinkewolu buloo maŋ sii a la, i ye a yitandi. Wo ɲaama i ko fondinkewolu, tumoo meŋ na i maŋ kontaani, itelu lafita meŋ na wo maŋ ke, puru i ye a je i ye ɲiŋ kendiŋo dii i la, itelu ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i lafita meŋ na i ye wo ke a la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Tumoo meŋ na wo maŋ naa bula, i ko i fanaŋ keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye luwaa muta i buloo kono, i ye a kumaasi ka poliisoolu buŋ beroo la ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, i ye a yitandi. One of the officers, i ko a be i kono, police poliisoo doo bi jee, miŋ ye a loŋ ko i ko i ye lanjuuroo soto a kuwo ɲiŋ kono, anduŋ wo le naata naa saabu fondinkee jamaalu bi jee, i naata naa i muta meŋ be dendiŋ wo kuwo ɲiŋ na, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo lem fondinkee woorowula, i ko i ye i fintindi kiiti buŋo ɲaatiliŋo la, meŋ ye a loŋ ko wo le be Bundung. A bee kono i ye tuumiroolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le deŋ i toŋo daa. I ko i ye poliisoolu, i kuntuta wolu le ɲaato, tumoo meŋ na i be i la dookuwo ke kaŋ, ka bala jaati mantooroo landi moo kaŋ, aniŋ ka keeɲaa ke meŋ ye a loŋ ko a si kayiroo tiɲaa noo le. Tumoo meŋ na i ko meŋ ye i kamfandi, wo le i ko moo le bi jee, meŋ ye a loŋ ko a ka keeyaa yeemandoo le ke. Anduŋ wo ɲaama faŋ tumoo meŋ na i ko a ye wo siifaa le ke moo doolu la, ite lafa ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko i lafa luwaa muta la i buloo kono puru ka a taamandi kewo ɲiŋ kaŋ meŋ ye keeyaa ɲiŋ yelemandi. Tumoo meŋ na i maŋ naa sawoo soto wo karoo ɲiŋ na, i maŋ kontaani poliisoolu la kuwo la, i ko i ye i buŋ nuŋ beroo la, meŋ ye mantooroo landi poliisoo doo kaŋ. Meŋ ye mantooroo landi poliisoo ɲiŋ kaŋ, tumoo meŋ na fondinkewolu walanteerita, meŋ ye keeyaa samba, i maŋ naa kuu ke noo ate la, i ye i la kamfaa jindi poliisoolu kaŋ. Biriŋ m bota wo to, ŋa continuer kibaaroolu la, i ko tumoo meŋ na a muruta naŋ kalindiroo to meŋ ye a loŋ ko a keta Senegal la président kutoo la. Président meŋ be bankoo kaŋ jaŋ, His Excellency President Adama Barrow, a ye a fo moolu ye meŋ ye a loŋ ko wolu le mu kibaari taalaalu ti Banjul International Airport talaata luŋo la, April karoo tili 2jaŋo 2024. A ko a be meŋ yili la kaŋ walla a be jikiriŋ meŋ na président o bulu meŋ ye a loŋ ko wo le be Senegal président kutoo ɲiŋ, wo le mu ka kayiroo bambandi aniŋ baadiŋyaa meŋ be Gambia aniŋ Senegal teema, a ko a be jikiriŋ baake, a ko wo be continuer la le, anduŋ président kutoo be wo bambandi la ɲiŋ banku fuloo teema le. Président Barrow ye a fo kibaari taalaalu ye: We are one family and one people. Ntelu mu moo kiliŋolu le ti, anduŋ ntelu la mu baadiŋ kiliŋolu le ti. Ntelu fanaŋ mu moo kiliŋolu le ti, anduŋ m be yili la kaŋ meŋ na, walla a ka munta nte be jikiriŋ meŋ na, wo le mu daŋ ka baadiŋyaa ɲiŋ sunkuru baake, ka a bambandi ntelu teema, bari Gambia niŋ Senegal ntelu bee mu moo kiliŋolu le ti, niŋ a maŋ ke wo ti m maŋ jiki kuu la jee, i ye a yitandi. President Barrow added that other countries can learn about the importance of having Senegal strong institution. A ko banku doolu, i si karaŋ noo walla i si walaadaa karaŋ noo Senegal la, bari i la bundaalu la, walla i la mansakundaa la bundaalu minnu bi jee, miŋ ye a loŋ ko soko luwaa la karoo la, a ko banku diŋolu si karaŋ noo de. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, wolu mu bundaa ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, Senegal la démocratie, meŋ mu i la marali kendoo ti, i ye a bambandi le, anduŋ i ye katakuwolu bee ke, miŋ ye a loŋ ko faŋ mansakundaa meŋ be siiriŋ, meŋ be bankoo kaŋ, wolu fanaŋ keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko Senegal diŋolu ye kumakaŋo meŋ fo, wo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a loota wo bankoo kaŋ, President Barrow be diyaamu kaŋ kibaari taalaa ye. Additionally, the president referred to former President Macky Sall as a close friend. Bari a be diyaamu kaŋ, président la meŋ ye a loŋ ko wo le bota siiraŋo kaŋ saayiŋ teŋ, former President Macky Sall, a ko de, wo mu a teeri le ti miŋ ye a loŋ ko a sutiyaata a la baake, anduŋ Macky Sall keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye Gambia kanu le, a ko anduŋ a be jikiriŋ, a be continuer la dookuwo la, a be meŋ ke kaŋ Afrika kono, anduŋ Senegal aniŋ Gambia, a be continuer la dookuu kiliŋo ɲiŋ fanaŋ na le, ɲiŋ banku fuloo teema, President Barrow be diyaamu kaŋ. At the solemn ceremony held at the Esplanade. Bawo kuwolu to miŋ ye a loŋ ko a keta beŋo ti, beŋo miŋ ye a loŋ ko i ka a balafaa warata, a keta dulaa ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, tumoo meŋ na président meŋ be siiriŋ, walla président kutoo ɲiŋ, meŋ mu Diomaye Faye ti, i ye a kalindi, anduŋ a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ a be diyaamu kaŋ, a ko a be faasaaroo ke la baake, a be baadiŋyaa bambandi la, bankoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le sutiyaata Senegal la, a ko a be wo baadiŋyaa sunkuru la wolu teema, anduŋ fanaŋ institutionolu miŋ ye a loŋ ko wolu le marali bundaalu ti mennu be wo bankoo kaŋ, a ko wolu la taamandiri buloo, a be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a bee be ke la Senegal la interest le ti walla i la nafaa ye wo bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko wolu be Senegal a yitandi. The ceremony was presided over by the President of Senegal. I ko ɲiŋ kalindiroo miŋ tambita a ɲaato wo le mu Senegal la président miŋ ye a loŋ ko wo le be i la Constitutional Council ɲaatonkoo meŋ marata i la luwaa taamandiri ɲaa la wo bankoo kaŋ. Anduŋ i ye a yitandi faŋ, moo jamaa miŋ ye a loŋ ko banku ɲaatonkoolu le mu i ti, mennu be ɲiŋ Afrika tundoolu la, wolu bee maabeeta jee le, mansakundaa ɲaatonkoolu maabeeta jee, minnu ye a loŋ ko i bota ɲiŋ bankoolu le kaŋ mennu sutiyaata n na, diplomats miŋ ye a loŋ ko wolu le mu be i la bankoolu ta tooyaa la, walla i be dookuwo ke i la bankoo tooyaa la, Senegal bankoo kaŋ, aniŋ Senegal diŋolu, aniŋ i la dookuu bundaa koteŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu ɲaatonkoolu ti, wolu bee be maabeeta ɲiŋ kalindiri beŋo to le. Bari ko président o biriŋ a jiita Banjul International Airport, a ko a be meŋ yili la kaŋ président kutoo bulu, miŋ ye a loŋ ko wo le be Senegal, wo loŋ baadiŋyaa meŋ be Gambia niŋ Senegal teema, aniŋ kayiroo, a ko wo mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be yili la kaŋ ko wo be continuer la le, bari a ko Gambia niŋ Senegal moo kiliŋolu le mu i ti, anduŋ baadiŋ kiliŋolu le mu n ti fanaŋ. President Barrow ye a fo kibaari taalaalu ye. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, katu wo kibaari siifaa kiliŋo to, Suleiman Lecturer Darboe a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ ye leetaroo safee de ka taa President Adama Barrow kaŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ a la taa la Senegal bankoo ɲiŋ kaŋ. Tumoo meŋ na a maabeeta i la president kutoo ɲiŋ na kalindiroo la. Tumoo meŋ ye a loŋ ko a be President Barrow kontoŋ kaŋ, a ko a ye ko de, a ŋa a jiki i la taa miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke Senegal, aniŋ i la ɲiŋ president kutoo miŋ ye a loŋ ko fondinkewo le, a be darajariŋ baake, i la siloo ɲiŋ duŋ a keta ɲaadii le. Ŋa a loŋ de i mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a si ke noo i be niikuyaa domandiŋ soto la. Tumoo meŋ na i kafuɲoomaa Macky Sall, ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a la waatoo banta anduŋ a bi taa kaŋ ne ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Ŋa a loŋ wo waatoo ɲiŋ na de, i mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i niyo be tooroo koroyaa la domandiŋ. Bari m be i kontoŋ na ka a fo i ye ko de i ye kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le fo kibaari taalaalu ye. Tumoo meŋ ye a loŋ ko i bota naŋ Dakar, i jiita Gambia jaŋ, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye kumakaŋolu meŋ fo i ye. M be i kontoŋ na i la wo kuma kendoolu la de, a ye a yitandi. Tumoo meŋ ye a loŋ ko a be a fo kaŋ, a ko a ye ko de i be a tara la ko, i ye meŋ fo wo le, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta kata kuwo be ke la, ka baadiŋyaa sunkuru Gambia niŋ Senegal teema, baa baadiŋyaa siifaa fannaa bee la, meŋ ye a loŋ ko a be ke la banku fuloo la nafaa ti, ka tambi niŋ atelu ɲaatonka fuloolu la, a ye a yitandi. A ko a ye ko de bari Mr President, ite mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta i ye a fo fanaŋ ko de niŋ i ye a jiibee, Gambia ɲanta karaŋ na Senegal bulu le. Bayiri Senegal mu banku le ti miŋ ye a loŋ ko i la dookuu bundaalu bambanta baake, i ye wo fo i la kalimoolu kono ko strong institutions, dookuu bundaa bambandiŋ baalu, wolu le be Senegal bankoo ɲiŋ kaŋ, Sulayman Lecturer Darboe be a fo kaŋ. A ko a ye President Barrow, tumoo meŋ ye a loŋ ko i ye wo fo, a ka munta i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ ɲaŋ ka ɲina de ka a fo dookuu bundaa bambandiŋolu, wolu buka i faŋ dedaa de. Moolu le ka dookuu bundaa bambandiŋolu dedaa, a ye a yitandi. Anduŋ niŋ i ye a jiibee i be a tara la dookuu bundaalu miŋ ye a loŋ ko a ka munta i be bambaŋ na ɲaameŋ, dookuulaa kendoolu, i ka wolu le ke jee, wo le ka dookuu bundaa bambandi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Anduŋ niŋ i ye a jiibee i be a tara la dookuwo ɲiŋ na karoo la, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ka a karafa moolu ma miŋ ye a loŋ ko wolu le be taamandiri bulu kendoo ke la ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, ka saratoolu taamandi meŋ ye a loŋ ko a be ke la wo maarii ɲoolu la nafaa le ti, meŋ niŋ luwaa maŋ fo ɲoo koo de, a ye a yitandi. Hani bii Sulayman Lecturer Darboe, a be a fo kaŋ President Adama Barrow ye waatoo meŋ na, a ko a ye Mr President, ntelu bee mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a je le, tumoo meŋ ye a loŋ ko major institution, meŋ ye a loŋ ko wo leŋ dookuu bundaa baa ti, meŋ ye a loŋ ko i be marariŋ kendeyaa la, taamandiri kendoo, kontibooroo, lankenemoo ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ je ko Constitutional Court, wala Council, meŋ ye a loŋ ko wo le be Senegal, i la luwaa taamandiri bundaa ɲiŋ, wolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye loo dulaa taa kuwolu la meŋ be dendiŋ Senegal la karte fawo la. Bari moo maŋ a fo mu wolu la miiroolu ti de, a ye a yitandi. Fo moo le ye wo fo baŋ, a be ɲininkaaroo la. We have seen our findings of many state established and finance institutions are built to offer favors. Bari Gambia jaŋ, ŋa meŋ je wo lem, jamaa la dookuu bundaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le be looriŋ. I keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko naafulu soto dinkiraalu lem. I ka maakoyiroo ke kuwolu la miŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo maŋ taa. Bari wo bee ɲaama, kuwo bee be a ɲaama ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Dookuu bundaa bambandiŋo be soto noo la ɲaadii le? Bari fanaŋ, i be a tara la ko de, National Assembly la Petition Committee, wolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye moo doolu kisikisi. Tumoo meŋ na i ye i kisikisi, wolu be kantiyolu le kono bankoo ɲiŋ kaŋ. I ye i buloo nondi kuwolu la, meŋ ye a loŋ ko i ye koyoo ke le meŋ niŋ siloo maŋ taa. Bari a ka munta i be a tara la ko moo maŋ a ɲaa londi wo kuwo kaŋ, wala kuu maŋ bo wo kuwo ɲiŋ to, i ye a yitandi. How can institution be strong? Dookuu bundaalu be bambaŋ noo la Gambia jaŋ ɲaadii le, niŋ ɲiŋ alhaala siifaalu be keriŋ? Niŋ kisikisiroo ke la, kuu buka taama kuwo ɲiŋ to. Niŋ maakoyiroo keta daameŋ, moo bee ye i ɲaa kaasi a la. Dookuu bundaa bambandiŋo be soto noo? I think we should also make our institutions strong by supporting them in their work. M be n na dookuu bundaalu bambandi noo la ɲaameŋ, wo leŋ ka a je ka i faasaa, niŋ i ye i la dookuwo ke, a ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a taamandi. A tara m maŋ daa bula moolu la dookuwo kono. Anduŋ wo ɲaama tiliŋo kono, kisikisiroo labanta ɲaa wo ɲaa ɲaama, ŋa ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a taamandi, meŋ be ke la bankoo la nafaa ti. With this, the world, niŋ ɲiŋ keta, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta duniyaa aniŋ Diomaye Faye, wolu bee ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be seewoo la Gambia la kuwo la, comme ite be seewooriŋ Senegal la kuwo la ɲaameŋ, i ye a yitandi. By the way, there is no electricity to boil tea in my area. Kuraŋo faŋo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ soto de, m be n na tii fajindi la meŋ na, n na maafaŋo ɲiŋ na tumoo meŋ na sunkaroo be keriŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Anduŋ wo ɲaama faŋ, a ka munta president, m be i kontoŋ na de. Bari n ka meŋ fo i ye wo lem, i ye a fo le de i ko dookuu bundaa bambandiŋolu, wolu lem feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta soto la. Wo buka a faŋ dedaa de. Anduŋ wo ɲaama niŋ kisikisiroo keta, i ye i ɲaa laa a kaŋ, dookuu bundaa bambandiŋo buka soto noo, a buka taama wo ɲaama. Niŋ kisikisiroo keta, moo kana daa bula jee, i ye meŋ fo, wo ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye taama. Niŋ wo keta doroŋ, si i ɲaa bota Senegal fee ɲaameŋ, i fanaŋ ɲaa be bo la Gambia fee wo le ɲaama. Sulayman Lecturer Darboe be a fo kaŋ President Barrow. Sulayman Lecturer Darboe, a ye president hakkiloo bulandi, a ko a ye ko i be kontaaniriŋ Senegal la kuwo to ɲaameŋ, i fanaŋ ɲanta kuu ke la le de, meŋ be Senegal kontaani la, Gambia fanaŋ na kuwo to wo ɲaama. Wo te ke noo la niŋ strong institutionolu maŋ soto. Biriŋ m bota wo to, ŋa naa Foroyaa i la editorial, i fanaŋ ye safeeroo ke wo kuu kiliŋo la meŋ be dendiŋ Senegal la president kutoo la. I ko separation of party and state in progress in Senegal. Wo le mu a ka munta partiyo, i be a fatandi kaŋ walla i be a talaa kaŋ, aniŋ fo bankoo la kuwo Senegal, i ko saayiŋ teŋ de Diomaye Faye wo siloo taa. Tumoo meŋ na i be a fo kaŋ, i ye a yitandi ko, i ko waatoo la presidential electiono be sutiyaariŋ ɲiŋ bankoo kaŋ meŋ mu Gambia ti. PDOIS, i la manifesto meŋ ye a loŋ ko wo le mu i la marali kaŋo ti meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ i la partiyo taamandiri ɲaa la. I be kumandiroo ke kaŋ, i ko parti aniŋ bankoo la kuwo, moolu ɲanta itelu be a bondi la ɲoo koto le. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, PDOIS la candidate wo niŋ a tara ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a siita presidentyaa la, to itelu niŋ partiyo la kuwo lem baŋ, aniŋ president siiraŋo la kuwo, i be wolu fatandi la ɲoo la le, i te ke la kiliŋ ti, a yitandi. I ye wo bambandi le, anduŋ i ye a juubee faŋ, i ko executive power, wo le mu siiraŋo meŋ ye a loŋ ko banku diŋolu ye kaŋo dii i la puru i sii a kaŋ. A mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko niŋ i be a ke la, a ɲanta ke la moolu la nafaa le ti, i be kuu wo kuu ke la jee, i maŋ ɲaŋ na parti kuwo bula la jee, anduŋ parti diŋ maŋ ɲaŋ na daa bula wo taamandiri ɲaa to, i ye a yitandi. The principle of separation of party and state is now being exercised in Senegal. A ko wo kamma la, ntelu ka meŋ fo nuŋ na manifesto ɲiŋ to, a fele saayiŋ de Senegal daa mutata i be a ke kaŋ de. President kutoo meŋ ye a loŋ ko wo le siita, President Diomaye Faye, a ye a kankula, a ko de saayiŋ teŋ, ate te ke la secretary general ti, aniŋ parti ɲaatonkoo meŋ ye a loŋ ko wo lemu Pastef ti, a be jii la wo karoo la le, a be wo partiyo, a be wo siiraŋo landi la le. A ko daliiloo meŋ ye a tinna a te ke la secretary general ti wo partiyo to meŋ ye a loŋ ko wo lemu Pastef ti, a ko mu daliiloo meŋ ti wo le mu, a maŋ lafi bankoo la siiraŋo la kuwo, a ye a niŋ partiyo la kuwo duŋ ɲoo kono de, Diomaye Faye ye a kankula. This make a new beginning of having a president who would be under the control of the people. A ko ɲiŋ ye siloo walaŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le be ke la daamutandiraa ti, presidentoo meŋ ye a loŋ ko faŋ, ate niŋ a la banku kuwo niŋ a be a taamandi la, a be a niŋ partiyo la kuwo jamfandi la ɲoo la le, anduŋ a be a je la ko faŋ, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ, mennu ye kartoo faa le, a ka munta wolu dammaa le be ate control la, partiyo te ate control la, niŋ a maŋ ke hadamadiŋolu ti mennu be bankoo kaŋ, bari a maŋ soto parti kiliŋ na kuwo ti meŋ ye a loŋ ko a be siiriŋ wolu le tooyaa la, presidentoo meŋ be siiriŋ a yitandi. The president would be devoted entirely to the state matters. Presidentoo meŋ be siiriŋ, a ko a be a ɲaatiliŋ na meŋ na, wo lemu bankoo la kuwo ti de, parti kuwo te ate taa la. Anduŋ, partiyo la semboo meŋ ye a loŋ ko wo le ye a sindi, a ka munta a be wo landi la kara la le de, a te a ɲaaloo la, walla moolu meŋ ye a loŋ ko faŋ, parti diŋolu le mu. Ate waati wo waati tarata siiriŋ doroŋ, a niŋ wolu be partiyo kuwo kacaa la. Bankoo la kuwo be ate buloo kono. Miniti wo miniti, i be partiyo la kuwo kacaa la. Waati wo waati, ite la siiraŋo bambandi ɲaa, i be wo kacaa la. I niŋ parti diŋolu, ali be parandiroo ke kaŋ. Election naa la, kuwolu mennu ye a loŋ ko ɲanta wolu le ke la. Ali ye ali ɲaa kaasi banku kuwo la. Senegal ko saayiŋ de president kutoo ko ate be wo landi la kara la le de. Saayiŋ ate maŋ ke secretary general ti Pastef. Saayiŋ ate mu meŋ ti, wo lemu bankoo ɲaatonkoo meŋ be wo Senegal bankoo kaŋ, anduŋ partiyo la kuwo, aniŋ bankoo la kuwo, a ye a bee jenkendi kara la le. PDOIS ko, wo le mu kuwo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ itelu ye a kumandi, walla itelu ye a fo nuŋ ko i be a ke la niŋ i siita, bari saayiŋ de Senegal la president kutoo fele a ye a daamuta, wo le mu kuwo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, moo bee si i faŋ je noo ɲaameŋ, taamandiri ɲaa to bankoo kaŋ, a ye a yitandi. A ka munta Gambianolu missed wo opportunity la, tumoo meŋ na itelu maŋ kartoo fayi Halifa Sallah. Yaa, niŋ ate gaɲeeta nuŋ, tonnu i fanaŋ ko i be ɲiŋ taamandiri ɲaa le ke la, bari a be i la manifesto to le, Diomaye Faye biriŋ a be diyaamu kaŋ, a ko saayiŋ de ate maŋ ke secretary general ti Pastef, a ko daliiloo mu meŋ ti wo le mu, a maŋ lafi president siiraŋo ɲiŋ, a ye a niŋ parti kuwo duŋ ɲoo kono walla i ye i jahase. A lafita partiyo la kuwo landi la kara la, a ye wo tu parti diŋolu bulu, a ye a ɲaatiliŋ banku dookuwo la. A ka munta niŋ Gambia lem probably i be a fo la politician wo lem, president mu politician wo le ti. A ye politique wo le ke fo a siita wo palaasoo to, a te a koo dii la noo la wo la. But you can have people mennu si i la politique o taamandi noo. Janniŋ i ko president maŋ ɲaŋ na daa duŋ na politique kacaa aniŋ kuu koteŋolu to, i ka a fo i ye ko, i ka meŋ fo i ye wo le mu ko, fo politique wo le maŋ a sindi. Fo political party wo le maŋ kartoo fayi a ye. Sometimes it's conflicting. Niŋ a tara waati wo waati, niŋ ite be UDP le mu president ti, walla president Barrow mu president ti teŋ ɲaameŋ, waati wo waati NPP nkoolu be faariŋ State House, i niŋ a be kacaa la kuwolu la, walla i be a muruu la, i be a beŋ na. Biriŋ i ko State House, jee maŋ ke NPP bureau ti. Niŋ i ko State House doroŋ, bankoo la kuwo dammaa le ɲanta kacaa la wo to. Kuu kundiŋ niŋ a tara a be deŋ na politikoo la, wo ɲanta kacaa la bureau le to. Baake, anduŋ politikoo faŋo meŋ ɲanta ka a taamandi, a maŋ ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be a fo la n ka kaari joŋ na kodoo la, at the same time i be partiyo ke a taamandi kaŋ puru i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye i la political party ɲiŋ tobendi. I ye a sindi, i ye a bambandi bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye i ɲaa laa bankoo la kuu jamaa. Development o buka taa wo ɲaama. There is a reason meŋ ye a tinna bankoo le ye Gambia daŋ. Anduŋ n ɲanta ka wo siifaalu le jiibee, n be bo noo la wo kono ɲaadii le puru n fanaŋ ŋa yiriwaa. Yeah, in fact, President Barrow have lot to learn. A ka se karaŋ noo kuu jamaa la Senegal, because i ko niŋ i niŋ moo ka taa walla i niŋ a be siiriŋ, a la kuu kende jamaa bi jee i ɲanta i ye a kala la. Ate faŋo ye a fo, biriŋ a jiita airport. A ko Senegal la institutionolu, wo ye feŋ meŋ yitandi la taamandiri ɲaa, a ye Senegal la democracy bambandi le. Wo ye meŋ yitandi wo le mu ko the verdict of the people, moolu la kumakaŋo, i ye wo le londi Senegal. Niŋ i hakiloo be a kaŋ, Macky ko a ye karte fawo, a ye a sawundi le, a ye a baayi le. Constitutional Council ko a ye ko, you know what, i maŋ wo semboo soto. I te wo ke noo la, i te karte fawo baayi noo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Moolu la verdict le be loo la, anduŋ wo le loota. Baake, niŋ ŋa a miira itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka strong institution. Niŋ i ye a fo doroŋ ko Gambia is the hope of democracy in the world. But, you know, sometimes ka n faŋo ketu baake le. Alors, niŋ i ko democracy, a maŋ ke rek moo-wo-moo si naa noo radio to, même i ye diyaamu noo, walla moo-wo-moo si loo noo siloo kaŋ, i ye a fo noo President Barrow maŋ tara ke kaŋ teŋ. Democracy maŋ daŋ wo la. Democracy te bambaŋ noo la niŋ ali maŋ strong institutionolu soto. Wo le mu bankoo ti, because moolu la hope ka tara daameŋ, wo le mu niŋ moo ye nte tooɲiŋ, ite mu fankamaa le ti baŋ, ite mu mansa le ti baŋ, ite le siyaata nte ti baŋ, niŋ i ko i be semboo jayi la n kaŋ, taa dulaa kiliŋ ne bi jee, meŋ ye a loŋ ko wo le mu court ti. Wo le mu 7 years on, we think, are we still bragging about radio lansin jol ŋa wolu le dii bankoo kaŋ jaŋ aniŋ, you know, wo siifaalu jamaa bi jee, kuu kacaa bee ka de wolu la. But I think there is more to that. Dookuu bundaa bambandiŋolu ɲanta soto la le, moolu ɲanta ke la taranfambuloolu soto la le, dookuwolu ke ɲanta ke la ɲaameŋ, efficiency ɲanta soto la civil service le, moolu kaaɲaŋo ɲanta ka soto bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. A maŋ ke moolu joo kodoo la, wala i faŋ ka maayaa, ite meŋ ye a loŋ ko i muŋ naa mu joolaa ti, i be fuwaariyaariŋ, i maŋ domoroo soto. I ka a fo meŋ doroŋ, fuwaaroolu la fuwaariyaa be lafaa kaŋ, fankamaalu la fankamaayaa wo be continuer kaŋ. A ka munta, wo le mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a be keriŋ. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, Just One Man Admit Killing Brother. Meŋ ye a safee wo le mu Brucey Asimota ti, i be a safee kaŋ waatoo meŋ na Vincent Gomez, meŋ ye a loŋ ko i ko siilaa le a be daameŋ, wo le mu Just One ti, meŋ ye a loŋ ko wo be Kanifing Municipality. Kunuŋ ate le keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a sonta kiitii buŋo ye, dunoo meŋ ye a loŋ ko i ye wo le landi a kaŋ, ko a kotoomaa a ye wo le faa, meŋ ye a loŋ ko too mu Thomas Gomez le ti, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama, kaatu moo meŋ ye a loŋ ko a be soŋ kaŋ kiitii buŋo bulu, i ye ɲiŋ tuumiroo meŋ deŋ a toŋo daa. Meŋ siita kiitiyo ɲiŋ kunna, wo le mu Justice Ibrahima Jaiteh, meŋ ye a loŋ ko wo le be kiitii buŋ santonkoo to, meŋ be High Court. A tumoo meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ tuumimoo, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Vincent Gomez ti, i ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a sonta, i ye tuumiroo meŋ deŋ a toŋo daa, ko a ye moo le faa, a ye a tara a maŋ tawu. Tubaaboolu ka meŋ kumandi manslaughter le. I ko wo ɲaama faŋ, ate ɲiŋ Vincent Gomez, a maŋ naa balaŋ. Tumoo meŋ na a kotoomaa, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Thomas Gomez ti, i ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye wo le faa. Anduŋ a sonta a kuwo ɲiŋ na, ɲiŋ ɲaama kiititeelaa de, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye a fo a ye, a ko a be a soroŋ na ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, i ye a yitandi. Tumoo meŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta i be kiitiyo ɲiŋ karaŋ kaŋ, meŋ be bankoo tooyaa la kiitii buŋo ɲiŋ to, Fatou Drammeh, i ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye a fo de ko January karoo tili 13, m be ɲiŋ saŋo meŋ ye a loŋ ko m be wo le koto, suutoo talansee maafaŋo la, ate ɲiŋ Gomez Kunda, Just One jee, i be a tara la ko de ate ɲiŋ Vincent, a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta a be lanna tambi kumoolu, a be nuŋ wolu le fo kaŋ a faamaa ye, i ye a yitandi. Ɲiŋ ɲaama a kotoomaa, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Thomas ti, wo keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye a daa bula a kuwo ɲiŋ to, meŋ naata naa saabu keloo dunta ɲiŋ moo fuloolu teema, i ye a yitandi. Tumoo meŋ na wo keloo be keriŋ, ate ɲiŋ Vincent, meŋ ye a loŋ ko wo le mu tuumimoo ti, i ko a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye beroo taa, a ye a kotoomaa mantoora wo la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Tumoo meŋ na i ko a ye wo buŋ nuŋ wo la, a ye a maa nuŋ wo beroo ɲiŋ na, wo keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a boyita nuŋ, a ketuta, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama le, i ye wo samba Kanifing General Hospital la. Anduŋ wo ɲaama faŋ i ye a jaara, anduŋ tumoo meŋ na a ye a ɲaa yele, i keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye a bula, i ye a yitandi. Bari a ka munta meŋ be bankoo tooyaa la kiitii buŋo to, a tententa ka a saata waatoo meŋ na kiitii buŋo ye, a ko i ye ko de, ate ɲiŋ luŋo saamoo ɲiŋ, meŋ keta January karoo tili 14 ti, m be ɲiŋ saŋo meŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, Thomas, i ko a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a naata a fo ko a baloo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ diyaa a ma. Anduŋ wo ɲaama i naata naa a murundi lopitaanoo ɲiŋ to. A la alihaaloo keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a naata naa manii, fo a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a naata naa kankulaa, ko a faata ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to le, i ye a yitandi. Justice Jaiteh, i ko a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye kiitiyo ɲiŋ loo sawundi fo April karoo tili 16, m be ɲiŋ saŋo meŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, tumoo meŋ na a be kiitiyo ɲiŋ juloo kuntu la, bayiri tuumimoo ɲiŋ, a sonta i ye dunoo meŋ ye a loŋ ko i ye wo le laa a kaŋ, ko a ye moo le faa, a ye a tara a maŋ tawu, kiitii buŋo ɲaatiliŋo la. Kiitii buŋ ɲaatiliŋo la, ko a ye moo le faa a maŋ tawu, Angileelu ka a fo meŋ ko manslaughter. Biriŋ m bota Standard, ŋa continuer kibaaroolu la, ɲaatonkoo meŋ ye a loŋ ko ate le be opposition United Democratic Party, Ousainou Darboe, i ko a be dewo meŋ na, a ye a kumfaa le, kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko wo le be keriŋ ɲiŋ waatoo a la patiyo kono, jumaa le be ke la ɲaatonkoo ti, walla jumaa le be ke la UDP la candidate ti, karte fayinaalaa ye a yitandi. Whilst critics argue Darboe should be given young people. Tumoo meŋ na jaleeraalu doolu ye a yitandi ko la, president walla Darboe meŋ ye a loŋ ko ate le mu opposition ɲaatonkoo ti, a ɲanta siloo walaŋ na dindiŋolu ye le, minnu ye a loŋ ko wolu le be patiyo kono, i ye patiyo la ɲaatonkayaa taa. Doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko faŋ, wolu mu patiyo la loyalistolu le ti, walla wolu be looriŋ patiyo le waatoo bee la, wolu be loodulaa bambandi kaŋ ne hani saayiŋ de. I ko ɲiŋ politician keebaa ɲiŋ, ate le mu Gambia la haaji jaararaŋo ti, bataa meŋ ye a loŋ ko wo le be keriŋ bankoo kaŋ. I ko Darboe le si wo jaara noo, hani saayiŋ ate le be looriŋ wo dulaalu to, i ye a yitandi. Bari biriŋ ate be diyaamu kaŋ a kanuntewolu ye, minnu ye a loŋ ko i bota naŋ noo kundaa le, Badibu, i ye Darboe tara a la residence meŋ ye a loŋ ko wo le mu a la dulaa ti, a be sabatiriŋ daameŋ kunuŋ. Darboe diyaamuta jee, daameŋ ye a loŋ ko a fo, a ko saayaa dammaa le be a tinna la, walla niŋ a tara a saasaata, a maŋ a la palaasoo walla a maŋ a la dookuwo ke noo, a ko wo le be a tinna la, a ye jii ɲaatonkayaa la, miŋ ye a loŋ ko wo le be United Democratic Party, miŋ mu Secretary General yaa ti, a ye a yitandi. The only thing that will stop me from leading this party will be death or if I became incapacitated. Daliiloo walla sinfaa meŋ be a tinna la, ŋa jii kara la, walla ŋa patiyo la ɲaatonkayaa dii, wo le mu niŋ a tara n faata, walla n keta moo ti miŋ ye a loŋ ko n maŋ n na dookuwo ke noo koteke, wo le be a tinna la ŋa jii, a ye a yitandi. As long as I continue to breathe, niŋ a tara n be niyo jii la, n be a seli la, anduŋ n na jaata kendeyaa be sabatiriŋ, n be continuer la ka ke ɲaatonkoo ti United Democratic Party fo 2026, daameŋ ye a loŋ ko n bi taa Congress la, ka moo tomboŋ meŋ ye a loŋ ko wo le be mara la patiyo la, a ye a yitandi. Let's stop cursing each other without a reason. Ali ŋa fata ka n buloo coodi ɲoo la, walla n be ɲoo kucaa i la, a ate daliila ti jee. Ntelu ɲanta tara la meŋ kaŋ saayiŋ teŋ, wo lemu ka moo kutoolu naa fee patiyo kono, miŋ ye a loŋ ko wo lemu United Democratic Party ti. Ousainou Darboe be diyaamu kaŋ. The period slated for flag bearer selection is undue. Waatoo miŋ ye a loŋ ko ŋa wo le londi puru ka tombondiroo ke flag bearer la walla ɲaatonkoo miŋ ye a loŋ ko wolu be ke la candidateoo ti, wo waatoo maŋ sii foloo. Wo kamma la, ntelu de, n suulata meŋ na saayiŋ teŋ, wo lemu ŋa moolu tomboŋ walla ŋa moolu kumandi patiyo kono puru patiyo la ɲaatotaa. Darboe be diyaamu kaŋ. There is no one within the party rank who express interest to contest against me. Moo maŋ tara patiyo kono miŋ ye a loŋ ko faŋ a ye a la lafoo yitandi ko a niŋ nte Darboe be ɲoo saba la ɲiŋ palaasoo la, wo maŋ tara patiyo kono foloo a yitandi. In fact, I will continue to lead this party. N be continuer la ka ɲiŋ patiyo ɲaatonkayaa fo 2026 presidential election o ye a yitandi. No one is eyeing on my position. Moo maŋ tara ɲaaloo kaŋ nte la patiyo kaŋ, walla nte la palaasoo kaŋ de, n na patiyo kono jaŋ. Moo wo moo maŋ tara jaŋ miŋ ye a loŋ ko a ɲaa be looriŋ nte la patiyo kaŋ. A naata a fo faŋ, a buloo coodi moolu la miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ko, a buloo coodi moolu la miŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le mu patiyo jawoolu ti, a ko wolu le faŋo be ɲiŋ konnanteeyaa dundi kaŋ patiyo kono. Darboe be diyaamu kaŋ. Ɲiŋ veteran politician o walla politician keebaa, hani saa a ye a loodulaa bambandi, a ko detractors miŋ ye a loŋ ko wolu le lafita UDP la koomataa la, a ko wolu le faŋo be kumandiroo ke kaŋ, ka ate jii, a ye semboo dii dindiŋolu la saayiŋ teŋ. A ko bari moo te ate la patiyo kono miŋ ye a loŋ ko faŋ a be wo kumoo fo kaŋ, a ka munta bantalankoolu le be diyaamoo siyandi ka a yitandi. None of my party members are calling for my stepping down. Moo te nte la patiyo kono miŋ ye a loŋ ko i be n kumandi kaŋ, i ko ŋa jii, bari muŋ ŋa kumakaŋolu walla ɲiŋ kumakaŋolu mennu be fo kaŋ teŋ, ɲinnu bee mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko patiyo la koomataa, i be wolu la, anduŋ i lafita wolu la. Wo le ye a tinna i lafita ka konnanteeyaa walla ka ɲoomoyibaliyaa, ka a dundi n dammaŋolu teema, Ousainou be a yitandi kaŋ. We hear the NPP URR chairman calling for my resignation. Ŋa a moyi le NPP i la chairmanoo meŋ be Upper River Region, a ko nte Darboe ɲanta n dahaa la le, UDP te win noo la, niŋ nte maŋ jii, ka ŋa pati diiyaa walla ŋa pati ɲaatonkayaa sayi. Bari tooɲaa, NPP bari niŋ i ye a juubee, i maŋ lafi nte ye loo, walla i te lafi la nte ye loo karta fawoo la koteke miŋ ye a loŋ ko wo le ka naa. Bari i ye a je ko de, i la problème baa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, wo mu nte Ousainou Darboe le ti, a yitandi. To those saying a Mandinka cannot be a president, mennu fanaŋ be a fo kaŋ ko Mandinkoo te ke la president ti koteke ɲiŋ bankoo kaŋ, wolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, i dammaŋolu le be tafawuriŋ ka kuulu fo miŋ ye a loŋ ko a maŋ soto ɲiŋ bankoo kaŋ. Anduŋ n be a yitandi la ko de, tribal issue miŋ ye a loŋ ko loŋ sii faramfansi kuwo ti, wo maŋ tara ɲiŋ bankoo kaŋ de. Mennu ye a loŋ ko i ka wo kuma siifaalu le fo, wolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i be konnanteeyaa, aniŋ a ka munta tiɲaaroo, i be wo suloo le duŋ kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, Darboe be diyaamu kaŋ. UDP leader said ruling NPP should be worried as the penetrating the stronghold. A ko patiyo meŋ be maraloo la NPP, saayiŋ de i ɲanta, a ka munta i ɲanta jikilatee la le. Bari niŋ i ye a juubee, UDP, NPP bambanta daa wo daa, saayiŋ teŋ de a ka munta i ye ɲaatiliŋ jee la, i be jee taa kaŋ NPP bulu le, i be i la moolu naa faŋ ka kafundi United Democratic Party ma, Ousainou Darboe be diyaamu kaŋ. Let's open our doors for people to come into the party. Ali ŋa n na bundaalu yele, moolu ye naa patiyo kono, Ousainou ye jee bambandi. Do not say this particular person is APRC. Ali kana a fo ka a fo, kaari mu APRC le ti, walla kaari, walla a maŋ ɲaŋ na join na patiyo to. Ali kana wo kumakaŋo fo de. Our party can only extend if people join us. N na patiyo si lafaa noo baake, niŋ a tara moolu kafuta m ma. Wo le mu waatoo ti, waatoo miŋ ye a loŋ ko faŋ, n be meŋ ɲiniŋ kaŋ puru ka bankoo kanandi. A ka munta, moo be daa wo daa niŋ a tara a lafita ka naa, a bota daa wo daa, ali ali la bundaa yele a ye duŋ, Ousainou Darboe be diyaamu kaŋ pati diŋolu ye. Our doors should be open to newcomers. N na bundaa ɲanta tara la yeleliŋ moo kutoolu ye le miŋ ye a loŋ ko wolu le naata, anduŋ fanaŋ, ŋa a je ko ɲiŋ be kummaa la baake, waatoo la waatoo miŋ ye a loŋ ko n be pareeriŋ puru ka Gambia kanandi, Ousainou Darboe ye a fo a kanuntewolu ye. He want to warn these supporters. A taata fanaŋ puru ka moolu dandalaa baake, miŋ ye a loŋ ko wolu le mu patiyo kanuntewolu ti. Mennu ye a loŋ ko faŋ, i be i buloo coodi kaŋ moolu la a la patiyo kono, ka a fo ko wolu le be a kata kaŋ puru ka ate Ousainou Darboe coup d'État patiyo kono. A ko wolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, i be kumakaŋo meŋ fo kaŋ, a maŋ tara patiyo maakoyi kaŋ de. Anduŋ i ɲanta jamfa la wo la le, bari moo te ate la patiyo kono, miŋ ye a loŋ ko faŋ a lafita ka ate coup d'État, ka a la siiraŋo taa a bulu, a ko pati diŋo le fata wo fo la a yitandi. A ko ɲiŋ mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a maŋ ɲiiɲaa. A ko moo moondiŋ niŋ a tara i be patiyo kono, i lafita kuu fo la, janniŋ i bi taa i ye audio bula. Pati leader bi jee le miŋ ye a loŋ ko si taa i ye diyaamu a ye. Kuu wo kuu bi jee doroŋ, itelu be sii la le i ye a taama, a ye a yitandi. Mr. Darboe's reaction came barely days after the executive members. I ko Darboe a la ɲiŋ kumakaŋo naata le, tumoo meŋ na tili dantaŋ doroŋ, ɲaatonkoolu miŋ ye a loŋ ko i be patiyo kono, i ye i la suuloo yitandi baake, miŋ ye a loŋ ko wo le mu kumakaŋo ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ a maŋ dandulaa soto. Waati wo waati moolu be a fo la, jumaa le be ke la UDP la flag bearer ti, jumaa le be ke la ɲaatonkoo ti, UDP be jumaa le londi la. I ko waati ɲiŋ naata ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, ko a lafita, a ka munta fatamfansoo dundi la meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa patiyo kono, aniŋ patiyo la sooma siniŋ ye a yitandi. However, their leader snapped in telling supporters he will lead until 2026. I la ɲaatonkoo naata, a ko i ye ko, nte le be ke la ɲaatonkoo ti fo janniŋ 2026, anduŋ moo maŋ tara ɲaa loŋ kaŋ nte la ɲiŋ siiraŋo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko faŋ, wo le mu pati ɲaatonkayaa ti. Bari a ye moolu dandalaa baake, a ko i ye ko, niŋ a tara i lafita ka diyaamu, walla i ye kuu je patiyo kono meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa, janniŋ ite bi taa ka audio bula, pati leader bi jee le meŋ ye a loŋ ko i si diyaamu noo a ye. A ko i ka meŋ fo teŋ, ka a fo ko moolu le be a la patiyo kono mennu lafita ate kudeetaa la. A ko hani de, wo mu moo kulu la kumakaŋo le ti meŋ ye a loŋ ko i maŋ tara patiyo faŋo kono, i lafita konnanteyaa. Police kuu maŋ beteyaa. Luwaa tiɲaa le mu, police maŋ beteyaa. Hani bii doroŋ ka tenteŋ kibaaroo la. Honorable Omar Ceesay advocates for transmission of Gambia's political parties. Meŋ ye a safee wo le mu Buba Gajiko ti, Kerr Fatou Waba a safee ka waatoo meŋ na, meŋ ye a loŋ ko wo le mu nuŋ député ti Niamina East Constituency, Honorable Omar Ceesay, i ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye kiliroo ke ka a fo Gambia political party la looɲaa ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i ɲanta faliŋ na le ye a yitandi. Kalimoo meŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo, Honorable Ceesay, i ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ko niŋ i ye a jiibee, political partyolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo ɲiŋ kaŋ, i mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta a be koleyaa la i bulu baake puru ka falindiroo ke kuu jamaa la saayiŋ teŋ ye a yitandi. Tumoo meŋ ye a loŋ ko a be a fo kaŋ, a ko wo patiyolu i be a tara la ko de i mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i buka jari baake moolu ɲaa koto, anduŋ i la kummaayaa a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ka tara mankiriŋ ne. Meŋ ye wo saabu wo le mu pati jamaa le be ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, moo kuŋ kiliŋ na moolu ka a je ko wolu le taa mu wo patiyolu ɲiŋ ti ye a yitandi. Honorable Ceesay, a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko niŋ i ye patiyo jiibee, meŋ je ko UDP, GDC, GMC, NRP, PPP, NCP, PDOIS, a ko wolu bee mu pati le ti meŋ ye a loŋ ko jamaa bi jee, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ye wo patiyo loo, a ka munta moolu ɲaa ka tara looriŋ wolu le kaŋ, aniŋ karte fawoo be keriŋ, moolu buka patiyo ɲiŋ faŋo maarii fo jiibee a yitandi. Some existing political parties in the country are suffering before the public domain. Patiyo jamaa le bi jee, mennu be ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, i be ŋataŋo soto kaŋ jamaa ɲaa koto. Anduŋ meŋ ye wo saabu wo le mu i la patiyolu meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le loo, moolu ka a je ko de, i mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko i ka i la patiyolu jiibee wo maarii ɲoolu faŋolu le la, mennu be tambiriŋ i la patiyo ɲaato. A be kono GDC aniŋ UDP a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la, patiyolu meŋ ye a loŋ ko moolu ɲaa koto niŋ i ye a jiibee, patiyo doolu bi jee, yaa UDP aniŋ ɲiŋ pati koteŋolu meŋ ye a loŋ ko ŋa wolu le faale, a ko i la leadership, moo kuŋ kiliŋ na meŋ ye a loŋ ko wo le be ɲaato, wolu le moolu ti meŋ ye a loŋ ko wolu le meeta ka karte fayoo ɲini wo patiyolu tooyaa la sanji jamaa le bi jee, saŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le tambita ye a yitandi. Furthermore, Honorable Ceesay pointed that some political parties are perceived have been owned by their leaders. Wo ɲaama political party doolu be ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, moolu ka a jiibee ko pati ɲaatonkoolu mennu ye wolu ɲaatonkayaa, wolu le moolu ti meŋ ye a loŋ ko wolu le taa mu wo patiyolu ɲiŋ ti ye a yitandi. They are often labeled, and wo ɲaama wo ka a saabu wo patiyolu ɲiŋ, i ka i too kumandi, i ka i sutuyandi. Niŋ a tara nuŋ ko meŋ ye a loŋ ko wo le be wo patiyo ɲaato, a ka munta wo mu moo meŋ ti meŋ ye a loŋ ko a mu siyo meŋ ti, i ka a jiibee ko a la patiyo fanaŋ mu wo siyolu ti. A la diinoo la karoo le mu, kafoo ɲiŋ na karoo la a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee UDP la karoo la, moo jamaa le bi jee ka a sutuyandi, ka a fo UDP mu Mandinkoolu la patiyolu le ti. Niŋ i ye GDC niŋ NRP, NPP jiibee, a ko wolu mu patiyolu le ti meŋ ye a loŋ ko moolu ka a fo Fuloolu la patiyo le wo ti a yitandi. Niŋ i ye PDOIS jiibee, meŋ ye a loŋ ko doolu ka i kumandi DOI la, a ko moolu ka a fo Suruwaalu la patiyo le ɲiŋ ti a yitandi. This is the status quo of current political realities. Ɲiŋ ne alhaaloolu ti meŋ ye a loŋ ko wolu le be keriŋ ntelu la politikoo tara ɲaato bankoo ɲiŋ kaŋ a yitandi. Fo ŋa falindiroo ke de, daameŋ ye a loŋ ko a flush this misconception, ka ɲiŋ moolu sondomoo faliŋ ɲiŋ miirayaa la, meŋ ye a loŋ ko wo le ka tara moolu kono, ka patiyolu jiibee moolu la meŋ ye a loŋ ko wolu le ye wo patiyolu ɲaatonkayaa ye a yitandi. We are not moving anywhere as a party and the country at the large. Nte niŋ moo miiroo ɲiŋ, niŋ a maŋ faliŋ noo, patiyolu te taa dulaa to, bankoo faŋo te taa noo ɲaato ye a yitandi. Youth must realize this political challenge affecting various parties to begin the change. Wo ɲaama faŋ, fondinkewolu de, i ɲanta ka a kalamuta le ko ɲiŋ keeɲaa meŋ ye a loŋ ko wo le be keriŋ teŋ, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ patiyolu batandi kaŋ baake le. Ɲiŋ ne ye a saabu i ɲanta ka a daamuta puru ka a je ko de fondinkewolu ye tambi kuwo ɲaato, ka falindiroo ke ɲiŋ alhaaloo la ye a yitandi. Honorable Ceesay, i ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta a be a suuteeta for his service, a la dookuwo la meŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke nuŋ tumoo meŋ na a mu nuŋ député ti Niamina East de ye a yitandi. Bari député kotoo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le Omar Ceesay, Niamina East, a ko political partyolu mennu be bankoo ɲiŋ kaŋ, i ɲanta ka i la lontaŋ kaŋo ɲiŋ faliŋ na de. Anduŋ wo ɲaama faŋ i la moolu ka i jiibee ɲaalu meŋ na, wo ye ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye bondi i kono de. A ko fondinkewolu, a ka munta i mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ɲanta ɲiŋ loŋ na le, i ye tambi faliŋo ɲaato bankoo kaŋ. I ye tambi paliŋo ɲaato bankoo kaŋ, biriŋ bota wo to ŋa naa Voice newspaper, i la kibaari taalaa Binta Joyeteh wo le ye a safee. Dozens of Tallinding residents, moo jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko i be siiriŋ Tallinding ne, i be meŋ ye a loŋ ko i ye i la koridaalu boyindi walla i la fensoolu, i be kanindiroo ke kaŋ mansakundaa bulu puru i ye bulumasayi meŋ mu compensationo ti, tumoo meŋ na i ye i la koridaalu maa biriŋ i be siloo dadaa la a yitandi. Biriŋ i be diyaamu la ɲiŋ kibaari taalaa, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ɲiŋ mantooroo soto a bee kono, Hadi Njai, a ye a yitandi a ko mansakundaa naata, walla mansakundaa naata ka i la dulaalu boyi, meŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le mu i la koridaalu ti, Joss 1 Tallinding siloo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko biriŋ i be a loo la, biriŋ March karoo kono, saŋo meŋ ye a loŋ ko m bota wo le kono a yitandi. Hadi a be a fo kaŋ, a ko i la fensoo keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i ye wo le boyi, anduŋ biriŋ i ye wo fensoo boyi aniŋ saayiŋ teema, a ka munta, moolu meŋ ye a loŋ ko walla samaa meŋ ye a loŋ ko wo le tambita, i ye mantoora baa soto, bari niŋ i ye a juubee faŋ, samaa baa le dunta i la suwo kono, anduŋ a ye tiɲaaroo ke jee a yitandi. We have been battling with this issue since March last year. Ntelu be ɲiŋ alihaaloo le kono, biriŋ saŋo meŋ tambita a la March karoo kono. Mansakundaa de, i maŋ feere taa puru ka m maakoyi walla ka n compensate. Bari ntelu fanaŋ be moolu ti meŋ ye a loŋ ko m buloo maŋ koo beŋ, m be lafi la i ye feŋ dii n na, Hadi be diyaamu kaŋ kibaari taalaa ye. Hani saa a be continuer kaŋ ka a yitandi, a ko ɲinnu bee keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, seruŋ, a ka munta i bulata masiiboo meŋ kono samaa kono, a ko ɲinaŋ i maŋ lafi wo ye tara jee de. Wo kamma la i be kumandoo ke la mansakundaa ye puru i si i maakoyi, i ye bo ɲiŋ alihaaloo kono a yitandi. We are in a difficult situation as we speak. M be alihaali jawubaa le kono, m be ɲiŋ diyaamoo meŋ na teŋ, m be jaahaliriŋ m bi taa mintoo le, walla m be maakoyiroo soto la mintoo le, Hadi ye a fo kibaari bundaa ɲiŋ ye. She said the government did this, but we do not know nothing. A ko mansakundaa ye ɲiŋ ke le, m maŋ feŋ kalamuta anduŋ m maŋ feŋ soto i bulu hani saayiŋ. Bari n te feŋ noo la jee, bari sembe te ntelu la, semboo be itelu le la, a ye wo dulaa bambandi. I think it will be ideal. Ŋa a miira ɲiŋ ne be ɲiiɲaa la, puru mansakundaa fanaŋ ye naa, i ye feŋ dii moolu la, ŋa nani maŋ na fensoolu loo, bari baluwo si ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a si fisiyaa domandiŋ, bari saayiŋ teŋ de, m be kuu koleŋ baa le kono, baluwo la karoo la, anduŋ na alihaaloo fanaŋ naata, i ka meŋ fo doroŋ jurumilaa sappi kaŋ a yitandi. Before the demolition of the properties, biriŋ i be n na feŋolu taa la, walla biriŋ i be n na feŋolu boyi la, mansakundaa, i ɲanta feeroolu dii la moolu la le, walla i ɲanta feŋ dii la moolu la le, meŋ ye a loŋ ko faŋ ntelu fanaŋ be wo le muta la, n si n na dulaalu fensi wo la, walla ka kuu ke meŋ ye a loŋ ko faŋ, a be n tanka la ɲiŋ alibadaa kuwolu la, samaa kono meŋ ye a loŋ ko wolu be keeriŋ. Bari saayiŋ n na koridaalu fele i ye wolu le ɲaama, a ka munta fensi te jee. Bari moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu roobaraalu ti, mennu ka naa ka ɲappi moolu kaŋ, aniŋ kuu koteŋolu, a ka munta ntelu maŋ kaari wolu la a yitandi. Hani saa i be kumandoo ke kaŋ, a ko i ye maakoyiroo ke i la baŋ, i be a je la i be ɲiŋ alihaaloo meŋ kono, wo si ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a si jaara noo a yitandi. Binta Dabo meŋ ye a loŋ ko a fanaŋ diyaamuta kibaari taalaa ye, a ye wo kuma kiliŋolu le fo anduŋ a naata a yitandi. A ko ɲiŋ boyiroo, biriŋ a keta aniŋ saayiŋ teema, itelu la bundaalu bee be yeleliŋ ne, a ka munta, itelu ko feŋ feŋ naata, a si duŋ noo i kaŋ ne i la koridaalu kono a yitandi. She stated that the government addressed the situation before the rainy season. A ye a yitandi a ko mansakundaa, i ɲanta kuu ke la le janniŋ samaa be boyi la, bari niŋ i ye a juubee faŋ, niŋ wo maŋ ke, a ka munta itelu la kuwolu maŋ beŋ foloo de a yitandi. For his part, Tijan Bah noted, ate la karoo la Tijan Bah, ate fanaŋ diyaamuta a ko biriŋ i ye ɲiŋ dulaalu boyi, aniŋ saayiŋ teema, a ka munta ate niŋ a la dimbaayaa, itelu maŋ a loŋ i be sabati la mintoo le, bari i la koridaa bee be harampanteŋ wo le ɲaama a yitandi. A be fo kaŋ, walla a be a fo kaŋ, a ko waati wo waati, ite mansakundaa ye meŋ fo itelu ye, itelu ye wo ke le fo ka pare, puru i ye i la informationolu bee dii i la. A ko waati wo waati itelu ka wo ke le, saayiŋ de Mansa Mansu la information le be itelu bulu a yitandi. We are tired of giving information without any solution. Ntelu bataata saayiŋ ka ko n na kuwolu la alihaaloo yitandi i la, a ye a tara faŋ, i maŋ n na haajoolu jaara, m bataata wo la le saayiŋ de. Bari kuwolu be ɲaameŋ saayiŋ teŋ, a ka munta ntelu be jomoloo kono, a ye a fo kibaari taalaa ye. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, court restrain Clark, AG from removing NAMs from ECOWAS Parliament. Meŋ ye a safee wo le Omar Bah ti Standard Newspaper. A be a safee kaŋ waatoo meŋ na, Justice Jallow C, meŋ ye a loŋ ko wo le be kiiti buŋ santonkoo to, i ko kunuŋ a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye kumoo juloo kuntu, daameŋ ye a loŋ ko a ye kadaroo ke National Assembly la clerk la, aniŋ Attorney General, puru i kana moo bondi, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Fatoumata Tumang-Njie, meŋ ye a loŋ ko wo le mu député ti Banjul South, Samba Jallow, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Ñamina West la député ti, aniŋ Kebba Barrow, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Kombo South la député ti, puru i kana i bondi ECOWAS Parliament. ECOWAS Parliament niŋ i ye wo moyi, wo le mu moo finduu la tilijii bankoolu la député buŋo ye a yitandi. Ɲiŋ lookuŋo meŋ ye a loŋ ko m bota wo le kono, i ko ɲiŋ député saboolu ye kiitiyo kosi, kiiti buŋ santonkoo to, daameŋ ye a loŋ ko faŋ moo niŋ moo teema kiitiyo le, i ye a kosi mennu kamma. Wo le mu clerk ti, meŋ ye a loŋ ko wo le be député buŋo ɲiŋ to. Aniŋ fanaŋ ate ɲiŋ Attorney General, meŋ ye a loŋ ko wo le ka mansakundaa yaamari tiliŋo la karoo la, ko i mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko luwantaŋ kono, i ye i bondi ate ɲiŋ moo finduu la député buŋo ɲiŋ to ye a yitandi. Ɲiŋ ɲaama i ko niŋ i ye a jiibee, moo foloo meŋ ye a loŋ ko i be wo le kalaame kaŋ, wo le mu clerkoo ti, meŋ be National Assembly. Fulanjaŋ mu meŋ ti wo le mu Attorney General, wo le meŋ ka mansakundaa yaamari tiliŋo la karoo la ye a yitandi. Ɲiŋ député saboolu meŋ ye a loŋ ko i maŋ kontaani, i ko i keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye a kankulaa kiiti buŋo ɲaatiliŋo la, ko i be a tara la ko de, clerk ye simpaɲaa le taa puru ka ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ka itelu bondi dipiteyaa la, moo finduu la ɲiŋ tiliji bankoolu la dipitee buŋo ɲiŋ to, meŋ mu ECOWAS Parliament ti. Anduŋ a la wo simpaɲaa ɲiŋ fatamfansoo le, aniŋ marali kitaaboo foota ɲoo kuwo le, kuu kenseŋo le mu, a maŋ ɲaŋ ka loo fanaŋ, i ye a yitandi. Standard Newspaper, i ko i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye kibaari senuŋ soto a kuwo ɲiŋ to, ko ɲiŋ dipitee saboolu, meŋ mu Fatoumata Tumang Njie ti, ate ɲiŋ Samba Jallow, Kebba Barrow, a ko wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta i ko i ye wolu bondi le, moolu miŋ ye a loŋ ko i ko i ye wolu la seendi wolu noo to, i ye wolu samba Nigeria bankoo kaŋ ne, meŋ mu Abuja ti. Anduŋ i ko bii, i be wolu kalindi la puru i ye wolu ke dipitewo ti, ate ɲiŋ ECOWAS Parliament, i ye ɲiŋ moo saboolu bondi, i ye a yitandi. I ko wo bee ɲaama niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko de, lawyer miŋ ye a loŋ ko wo le be kalaameerilaalu tooyaa la kiiti buŋo to, Lamin J Darboe, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye kaŋo samba ate ɲiŋ kiiti buŋo ɲaatiliŋo la, meŋ mu interim order, wo le mu kaŋo miŋ ye a loŋ ko a samba kiiti buŋo ɲaatiliŋo la, puru ka arteeroo ke the clerk la, miŋ ye a loŋ ko wo le be dipitee buŋo to, aniŋ Attorney General, ka a fo i ye kana ɲiŋ moolu bondi, meŋ ye a loŋ ko ŋa wo le too fo ali ye teŋ, fo janniŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko kuu baa te loŋ na ɲiŋ kiiti buŋo ɲiŋ to, i ye a yitandi. Tumoo meŋ na itelu be i la kumakaŋo fo kaŋ kiiti buŋo ɲiŋ ye, Counsel Darboe, meŋ ye a loŋ ko wo le mu kalaameerilaalu la lawyer ti kiiti buŋo ɲiŋ to, meŋ mu Lamin J Darboe ti, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo de ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la legal right, ɲantoo be ate ɲiŋ moolu bulu, mennu be kanindiroo ke kaŋ kiiti buŋo ɲiŋ to, puru i ye kadaroo ke clerk la, aniŋ fanaŋ Attorney General, puru i kana i bondi moo finduu la ɲiŋ tiliji bankoo la dipitee buŋo ɲiŋ to. Anduŋ wo ɲaama faŋ, puru kana silandiroo ke i la taroo ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, i ye a yitandi. I ko tumoo meŋ na a be a fo kaŋ, a ko niŋ i ye a jiibee, the respondents, meŋ ye a loŋ ko i be wolu le kalaame kaŋ jee, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye simpaɲaa taa kuwo ɲiŋ to, unlawful interference, ko a luwanta i ye ko nuŋ i be i daa bula la kaŋ kuu le to, meŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa foota ɲoo ko, meŋ be dendiŋ wolu la taroo la, ate ɲiŋ dipitee buŋo ɲiŋ to, i ye a yitandi. Based on the conduct of the respondents, ka tambi niŋ ate ɲiŋ keeɲaalu la, mennu ye a loŋ ko ŋa wolu le kalaame, meŋ mu Attorney General ti, aniŋ fanaŋ clerk meŋ be ɲiŋ dipitee buŋo to. Ɲiŋ dipitee saboolu, meŋ ye a loŋ ko i be karandiroo ke kaŋ, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be kaŋo landi keeɲaa koto, daameŋ ye a loŋ ko i be lafi la kankulaaroo la, aniŋ fanaŋ injunction na, puru i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye arteeroo ke kuu la miŋ ye a loŋ ko wo le lafita ka ke, puru a kana ke, i ye a yitandi. He further submitted that it is within the jurisdiction of the court, even out of a formal application. A ko kiiti buŋo de, ɲiŋ be i la kaŋo ɲiŋ ne koto, puru ka a je i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye taamandiroo ke ɲiŋ kuwo la, tumoo miŋ ye a loŋ ko kiiti kuwo ɲiŋ be laariŋ ite le buloo kono, i ye a yitandi. It is within the inherent jurisdiction of the court. Kiiti buŋo ɲaa koto le mu, puru ka a je ko de, fo janniŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko kuu baa te loŋ na ɲiŋ kiitiyo ɲiŋ na karoo la, kuwo be tara ɲaama, kuu kana naa faliŋ. Lamin J Darboe miŋ ye a loŋ ko wo le mu Tumang Njie, Kebba K Barrow aniŋ Samba Jallow la lawyer ti, a be a fo kaŋ kiiti buŋo ye. Tumoo meŋ na ate fanaŋ be kumoo juloo kuntu kaŋ, meŋ be dendiŋ kaŋ terematoo kaŋo la, meŋ naata laa a la kiiti buŋo ɲaatiliŋo la, tubaaboolu ka meŋ kumandi interim order la. Luŋo i ye a landi a ɲaa koto, March karoo tili 28, m be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le koto. Kiititeelaa miŋ ye a loŋ ko wo le mu Justice Jallow C, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo de: I have carefully considered the submission of learned counsel. Ŋa jiibeeroo ke, aniŋ fanaŋ ŋa koroosiroo ke. Ŋa jiibee ate ɲiŋ lawyer ɲiŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le be kalaameerilaalu tooyaa la kiiti buŋo ɲiŋ, kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo. Ŋa karandiroo fanaŋ ke, saa meŋ ye a loŋ ko wo le sembentuyandiroo ke, kumakaŋolu le i be meŋ kalaame kaŋ. Ate ɲiŋ paragraph 16, meŋ ye a loŋ ko wo le affidavitoo ti, i ye meŋ landi ɲaa koto, meŋ faŋo ye wo kali, wo le mu Fatoumata Njie ti, March karoo tili 27, m be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono. Kayiti koteŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le landita ɲaa koto. I am satisfied with the applicant's action. N ɲaa faata ate ɲiŋ kalaameerilaa la loodulaa la miŋ ye a loŋ ko a ye wo le taa, meŋ be dendiŋ ate ɲiŋ fannaa la, a ye meŋ kani luwaa la karoo la ko luwaa ɲanta ka a tanka le. The applicants have fulfilled the requirement to enable the court to exercise its discretion. Ɲiŋ ɲaama, mennu ye a loŋ ko wolu le be kanindiroo ke kaŋ kiiti buŋo ɲiŋ bulu, a ka munta de, i ye kuwolu miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka wolu le maafaa, i ye a bee timmandi le, puru kiiti buŋo ye ke bundaa ti, miŋ ye a loŋ ko faŋ, i be kaŋo meŋ ɲini kaŋ, puru ka a soto noo saayiŋ teŋ, i ye a yitandi. Ɲiŋ ɲaama, ali lafita meŋ na a keta ali ye le. Kiititeelaa be a yitandi kaŋ, an interim order is granted. Ɲiŋ ɲaama faŋ, ka tere matoo kaŋo ye meŋ naa feŋ na, n sonta a la saayiŋ teŋ, puru ka kadaroo ke clerk la, mennu ye a loŋ ko wolu le mu a la dookuulaalu ti, aniŋ feŋ wo feŋ miŋ ye a loŋ ko wo le be wo fannaa ɲiŋ na, puru i kana ali bondi ali la makaamoo ɲiŋ to, meŋ be dendiŋ ate ɲiŋ ECOWAS parliamentarian ɲaa wala dipiteyaa ɲiŋ na, i kana ali bondi wo la, fo janniŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko kuu baa te loŋ na, meŋ be dendiŋ ɲiŋ kiitiyo la, ali ye meŋ kosi. This ruling and related process must be served on the respondent in the suit. Wo ɲaama faŋ, kuu wo kuu meŋ be dendiŋ wo karoo ɲiŋ na, aniŋ a ɲanta ka laa ɲaamiŋ, a bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta futa la moolu ma, ali ye meŋ samba kiitiyo la. I make no further orders. Ɲiŋ ɲaama niŋ a bota ɲiŋ na, n maŋ kuma kalima koteŋ fo ɲiŋ kuwo ɲiŋ to, i ye a yitandi. Bari i ko wo ɲaama, tumoo meŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ a be dankuroo ke kaŋ. kaŋ ɲiŋ tere matoo kaŋo la miŋ ye a loŋ ko kiiti buŋo sonta a la puru i kana Tumanjai, Keba K Barrow aniŋ Samba Jallow, i kana i bondi ate ɲiŋ depiteyaa la, moo finduu la ɲiŋ Tilijii bankoolu la depite buŋo ɲiŋ to. Bila G Tunkara, meŋ ye a loŋ ko wo le mu jamaa ɲaatonkoo ti ate ɲiŋ depite buŋo ɲiŋ to. A ye ka ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ye a fo de, a tumoo meŋ ne i ko a be moolu kono le, meŋ ye a loŋ ko faŋ meŋ niŋ ate ɲiŋ depiteelu taata ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ miŋ ye a loŋ ko wo le Nigeria ti ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. I ka safeeroo ke a la WhatsApp status la, daamiŋ ye a loŋ ko a ye safeeroo meŋ ke jee, wo le "No injunction can stop us." A kaŋ te bo la kiiti buŋo to, meŋ ye a loŋ ko a si ntelu dahandi noo de, wala a si ntelu arrêter noo. Let them try harder. Ali a kata baake de. I ko a ye wo fo a la WhatsApp status la tumoo miŋ ye a loŋ ko Tumanjai ɲolu la ɲiŋ kaŋo ɲiŋ a naata naŋ. I ko ate Bila G Tunkara meŋ mu jamaa la ɲaatonkoo ti depite buŋo to, ate fanaŋ ye wo safee a la WhatsApp status. A ka munta ɲiŋ depitewolu dammaa, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko luwaa ye kaŋo tambindi ate ɲiŋ dulaa to. Depite doo bi jee, wo finta naŋ ɲiŋ kara doo la, wo fanaŋ diyaamoo ke ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. I ye a miira bankoo faŋo be taa noo ɲaadii le? Ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta ka sii bankoo la kuwo la, wolu dammaa le maŋ tara kuu kiliŋ. Anduŋ i be kampaariŋ ɲoo kamma. You don't expect this from a parliamentarian. Depitewo miŋ ye a loŋ ko ite mu moolu la depitewo le ti, i la dookuwo mu luwaa dadaa la le ti. Luwaa dadaa laa ɲanta ke la luwaa kantalaa le ti. I ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko kaŋo ye bo naŋ kiiti buŋo to doroŋ, ite ye wo jaabiri siifaa. Yeah, a be manee la le, meŋ kummaayaata wo le mu no man is above the law. Moo maŋ tara luwaa ye santo. Kuu kundiŋ, bundaa wo bundaa, hadamadiŋ wo hadamadiŋ, niŋ i be bankoo kaŋ, i be luwaa ye duuma le. Niŋ kiiti buŋo injunctionoo dii, wo le mu a ye kaŋo dii puru a ye taama, moo maŋ ɲaŋ na finti la meŋ ye a loŋ ko i be wo challenge la. Niŋ i be a challenge la fanaŋ, i bi taa another court le meŋ ye a loŋ ko wo be ke la appeal le ti. Yeah, legal routes olu ye wo taa wo dulaa ɲaama. Niŋ atelu dammaalu be kuma, niŋ doo be safeeroo ke la WhatsApp status, ali be feŋ ko, anduŋ wo moo kiliŋo le ɲanta ka naa sii bankoo la kuwo la jaŋ. A be koleyaa la baake le puru i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye tara kaŋ kiliŋ. Depiteelu faŋo in general, niŋ unity maŋ tara i teema, a be koleyaa la baake baake puru i ye sii bankoo la kuwo la, i ŋaniyoo ye ke kiliŋ ti, i ye bankoo la kuwo kacaa, puru bankudiŋolu la nafaa. Ŋa continue kibaaroolu la, ŋa foroyaa cika i la kibaari taa la, Sariba Mane wo le ye a safee ko Gambia Ferry Service, wo le mu bundaa meŋ marata taa niŋ naa la, feriyo la karoo la, i ye a kankula, i ko feeroolu landita le puru ka feri kuta fula saŋ miŋ ye a loŋ ko wolu le be tara la Banjul Barra crossing point o ɲiŋ to, moolu la teedulaa ye a yitandi. I ko foloo ɲiŋ, wo sabatita le, walla i ye wo confirm le ko ɲiŋ lookuŋ fuloo meŋ ye a loŋ ko wo ka naa, wo be sabati la le, wo la taroo ye a yitandi. This was revealed in an exclusive interview. I ko ɲiŋ meŋ ye a saata, wo le mu ɲininkaaroo aniŋ jaabiroo dunta Mr. Abdoulaye Tambadou, meŋ ye a loŋ ko ate le mu general manager ti, aniŋ foroyaa teema, niŋ kacaa dunta i teema, aramisa luŋo la March karoo tili 28, 2024 ye a yitandi. It has been a nightmare to many passengers. Ko ɲiŋ keta a suuta siinoobaliyaa ti walla bataa kuu baa moolu ye miŋ ye a loŋ ko wolu le ka kuntu Banjul ka taa Barra, walla ka bo Barra ka naa Banjul. Tumoo meŋ na, i ye a yitandi ko faŋ, feriyoolu moo jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko niŋ i taata, i ka tardeo soto jee, feŋ maŋ a saabu faŋ, fo feriyoolu la tarabaliyaa jee, bari i ye a yitandi ko feri kiliŋ wo le be taama kaŋ wo dulaa to, a tinna faŋ moolu la taa niŋ naa naasita baake, i ye a yitandi. General manager meŋ ye a loŋ ko wo le mu Abdoulaye Tambadou ti, biriŋ i ye a ɲininkaa, feri jolu le be taama kaŋ saayiŋ teŋ. A ko de saayiŋ teŋ de, feriyo meŋ be taama kaŋ wo feri kiliŋ ne ti, anduŋ wo mu Kanifing Line le ti, i ye a yitandi. Kunta Kinte ferry has been withdrawn. A ko Kunta Kinte, i ye a bondi baa kono le puru ka a samba, ka maintenance o doolu ke a la walla ka a kutakutandi koteke, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le be keeriŋ saayiŋ, a tinna faŋ, wo maŋ tara dookuwo la saayiŋ teŋ, Tambadou ye a fo kibaari taalaa ye. Asked whether the ferries are safe. Biriŋ i ye a ɲininkaa, i ko a ye ko ɲiŋ feriyolu la kuwo, kori a koyita, a ko kibaari taalaa ye ko a koyita baake faŋ, bari niŋ i ye a juubee faŋ, ntelu te kuu ke la, walla ntelu te feri taamandi la baa kono, miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara beteyaariŋ, walla a maŋ beteyaa bankoo ye, walla a maŋ koyi, ntelu te wo ke la de, Tambadou ye kibaari taalaa jaabi. When asked how they intend to overcome their challenges. Biriŋ kibaari taalaa ye a ɲininkaa, a ko a ye ko ɲiŋ challenge-oolu mennu be laariŋ ali kaŋ saayiŋ teŋ, Gambia Ferry Service, ali be ɲiŋ maafaa la ɲaadii le, walla ali be ɲiŋ challenge-oolu, ali be i daŋ na ɲaadii le. A ko de, moolu be mu fanaŋ ka ɲina juuna le de, ko feriyo, a ka munta, a ka kodoo meŋ taa, wo le ka siyaa, a ka kodoo meŋ dundi, a ye a yitandi. Bari ate be diyaamu kaŋ, a ko feriyolu niŋ i ye a juubee, ɲiŋ mu feri kotoo le ti, old design, a ka munta jamaa, i niŋ jamaa, a maŋ ke jamaa labaŋ feriyolu ti. Wo kamma la, wo ye meŋ ɲininkaa wo le mu heavy maintenance. Niŋ a tara i be a ke la, walla i lafita ka maintenance, a ka ke sinfaa doo le taa de. Bari niŋ i ye a juubee, i la injinoolu lem baŋ, i baloolu lem baŋ, fueling lem baŋ, aniŋ kuu koteŋ meŋ ye a loŋ ko wo le mu spare parts olu ti. Niŋ ate be wo faliŋ na, fo i si wo ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ka wo order le, a ye naa bankoo kaŋ jaŋ, a ye yitandi. Regarding the other crossing point, biriŋ kibaartaalaa ye a ɲininkaa dulaa koteŋolu la miŋ ye a loŋ ko wolu fanaŋ mu tee dulaalu le ti bankoo kaŋ jaŋ, Tambadou ye a yitandi a ko saayiŋ teŋ de, ferryolu mennu be jee, i maŋ feere soto puru ka wolu faliŋ saayiŋ, i si maintenance noo, bari puru ka ferry kuruolu samba wo dulaalu to, wolu maŋ tara i la ferryolu kono saayiŋ teŋ. A ko saayiŋ teŋ i ɲaa be looriŋ meŋ kaŋ, walla dulaa meŋ kaŋ, wo le mu Banjul Barra ti, puru ka ferry kuta fula naa fee wolu dulaa to, a ye a yitandi. Due to the country's peculiar topography, i ko bankoo la alihaaloo be ɲaameŋ, tumoo meŋ na i ko karadoo la jiyo le be wo maafaŋo la. A tinna faŋ, ferryoo la taa niŋ naa kummaayaata baake bankoo kaŋ. Moo jamaa bi jee, wolu buka taa noo i yaa niŋ i maŋ kuntu baa la, wo ye a tinna faŋ kuu kummaayaata baake, a ye a yitandi. The Gambia Ferry Service Company is a legal entity. I ko ɲiŋ bundaa miŋ ye a loŋ ko wo le mu Gambia Ferry Service, wo le ye kaŋo soto luwaa la karoo la, puru ka taayaa soto ferryolu la taa niŋ naa kuwolu la, aniŋ kuu koteŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ river transport la walla baa kono taa niŋ naa la, miŋ ye a loŋ ko wolu le ka moolu samba a ye naa fee. Bari ko general manager miŋ ye a loŋ ko wo le be Gambia Ferry Service, a ye a yitandi kibaartaalaa ye ko de, ferry kuta fula, wolu be siloo kaŋ ne, i be wolu sanna le ka a naa fee. A ko anduŋ fulanjaŋo ɲiŋ, wo ɲiŋ lookuŋ fula naalaa i be wo confirm la le. Bari a ko de, moolu ɲanta a loŋ na le ko ɲinnu mu old façonolu le ti de, walla old design le mu i ti. Ka munta i ka meŋ taa, maintenance aniŋ kuu koteŋolu, a ka siyaa baake, moolu ɲanta wo fahaamu la le. I think the general manager mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a la ɲiŋ comments ɲiŋ. A maŋ mii, m bota ka PEC la kumoo jiibee miŋ ye a loŋ ko i be wo le fo kaŋ ko ferries jee, i la kodoo miŋ ye a loŋ ko wo le ka soto ferryoo ɲiŋ to, 855, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka duŋ dookuulaalu la kuwo le kunto. Minus that from 100, i ye a jiibee fo meŋ ka duŋ itelu la kuwo kunto, aniŋ meŋ ka duŋ ferryoo la kuwo kunto, jumaa le siyaata? It's a joke. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ a maŋ sabati. I be a tara la ko niŋ i ye wo bondi ɲoo kono, 100 wo 100, siidulaa 45 wo le tuta. So wo le be taa ferryoo ɲiŋ to. So niŋ ite naata, I think these people, they just like chanting figures like that. I ye figure chant. The other time, MD doo be nuŋ jee, wo ko faŋ 85%. You know. So, you know. Waaw, ŋa kuu kiliŋ loŋ meŋ ye a loŋ ko wo le mu Banjul Barra kuwo ti, ka munta big challenge le mu banku diŋolu ye, moolu ka bataa jee baake, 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 a be kummaa la baake, mansakundaa ye feeroolu landi miŋ ye a loŋ ko wolu be ke la lasting solutionolu ti. Ka taa ferryolu saŋ, old design ferryolu naa fee, wo mu problemolu ti. Because each time i ye problemoo soto, fo i ye taa company to i ye partsolu ɲiŋ order naŋ, walla i ye partsolu ɲiŋ design koteke, a ka koleyaa baake puru i ye spare partsolu ɲiŋ soto. So janniŋ i be wo ke la, ŋa a miira meŋ sustainable ta, i ɲanta wo le ke la puru a ye ke once and for all. Muŋ ne sustainable ta? I ye Banjul Barra build. À présent ko i be a build la, so we still waiting for that. All right, okay. Until then, you know, let's just wait and see and see what's gonna happen. But yeah, in the meantime, niŋ a tara nuŋ ko interim situation, wo le to mu buloo dulaalu bi naa kaŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, let them just invest on the ferry. I kana i lamoyi fo masiŋo bee ye tiɲaa, i ye a fo n ka a withdraw le, ŋa taa a samba maintenance le, ŋa muru naŋ kari 6 ɲaato, wala wo siifaalu ɲiŋ. Masiŋo miŋ ye a loŋ ko i ka a borondi a la kendeyaa, i ɲanta ka a loŋ ne. Anduŋ a ɲanta ka life span miŋ ye a loŋ ko a ɲanta wo le soto la, wo bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ i ɲanta wo le loŋ na le. So janniŋ a be taa la fo a ye futa wo tunkuŋo ɲiŋ to, i ɲanta ka feeroo landi le. Bari ite i lamoyi la fo a bee ye tiɲaa doroŋ i ye a fo old ferry le mu. You know, even if it's old design, it doesn't justify anything. Niŋ a tara i la jooraŋolu, they are still available. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i si soto noo le. Feŋ na i la generator miŋ ye a loŋ i ka wo le mala kabiriŋ 1981 ka taa jaŋ, a be i bulu, i be a borondi kaŋ doroŋ something. Bari you can still see that kuraŋo maŋ stable. Bataa doroŋ be wo le kono. Niŋ saayiŋ teŋ. When last i la kuraŋo taata? I ko solar energy le be keeriŋ. Saayiŋ teŋ niŋ Karpower taata, niŋ i ye moolu kuntu Senelec, Gambia be muru la problemoo kono, kuraŋ kuwo la karoo la. So, ntelu maŋ taa dulaa to foloo. A ka munta, Gambia, ka meŋ fo to, 10 foot in front, 10 foot behind. A ka munta niŋ i ye sinfaa 10 taa ɲaato, i ye sinfaa 10 taa kooma. Biriŋ independent hani saayiŋ teema, bankundiŋo meŋ be ko Gambia, hani saayiŋ kuraŋo maŋ ntelu sii noo. N na kuraŋo saayiŋ teŋ niŋ i ye a je a fisaata faŋo baake, puru ka tooɲaa fo ɲoo ye, Karpower niŋ Senelec le. Niŋ i ye wolu bondi jaŋ, problemoo bi naa le koteke. I mean, so, still think, a miira, is it masiŋolu le maŋ Gambia wati? Masiŋolu maŋ teŋ wati la, moolu bota mennu kono, ite wo sustain noo la. Generator, kuu ti miŋ ye a loŋ ko a be continue la. I ko Gambia bee, every day kuraŋo, moolu, kuraŋo, NAWEC la, ko moolu la demand kuraŋo ka lafi a la. Every day, i ye a loŋ, i maŋ a loŋ, moolu be meter apply kaŋ ne, moolu be kuraŋo dundi kaŋ i la korodaalu kono le. Every day, ite ye a loŋ, i maŋ a loŋ. So, i ye feeroolu mennu landi, wo le mu ko, i ɲanta moolu bondi la ɲiŋ generator kuwolu to le, ŋa taa jamaa labaŋo niŋ meŋ naata ŋa wo ke. Bari, niŋ i be masiŋo fanaŋ saŋ, I think, you know, niŋ a tara nuŋ ko i maŋ lafi old design masiŋolu la, saayiŋ i si modern taalu saŋ. A be saŋ na ɲaadii le? Ŋa a be saŋ na ɲaadii le? Kodoo buka landi. Yeah, but I think, you know, on a very serious note, ŋa a miira, mennu ye a loŋ ko wolu le ka sandiroo ke, niŋ i be sandiroo ke la, i ɲanta i niŋ expert ka taa. Bari ntelu la jaŋ i ka meŋ fo wo le Gambia expert, niŋ i taata waati wo waati doroŋ kuu kiliŋo lem. You know, i ye taa jee, i ye kuu soobewo ke, i ye muru naŋ koteke. Because kabiriŋ wo ke fa, ɲiŋ ferry doo meŋ labanta naa la, ɲiŋ Kunta Kinte ferry wo, moo jamaa le seewoota le ko ferry wo ɲiŋ warata le, a konoo fanuta le and all those. So, you know, taa niŋ naa was bit okay, janniŋ a be a commencé la ka problemolu soto wo dulaa ɲiŋ. So, niŋ i ye ferry kendoo soto Banjul niŋ Barra teema miŋ ye a loŋ ko maybe maŋ too la miniti 30, a si taa Barra ɲiŋ karaloo la, a ye muru naŋ koteke. A ka sooneyandi baake le, moolu ka la taa niŋ naa. Bari ɲininkaaroo meŋ ni fo a be labaŋ na le. Because ferry a be tiɲaa la le. Niŋ a tiɲaata doroŋ, i taata, i ko i lafita wo partsolu le la. Janniŋ i be wo soto la problemoo lemu. So, wo fanaŋ mu extra money le ti, bari expertolu. So, bari fanaŋ birijoo, ite maŋ siloo labaŋ noo, i lafa birijoo la. Birijoo ka a ke doroŋ. Président meŋ fo nte be looriŋ wo le kaŋ, a be a bridge la le. So, a ye bridge. So, a ye la ite faŋo se daa, i taa daa saama ɲoomi, i ye naa kontoŋ jaŋ. Absolutely. Niŋ a ye a bridge ke, that will be okay. But, you know, until then, I'm not seeing that coming anytime soon. But it is what it is. Okay, it is what it is. Ko i ye a fo ɲaameŋ, janniŋ wo teema doroŋ, en tout cas, waatoo banta le fereŋ, n se kankulaaroo dii ali la miŋ ye a loŋ ko wolu le be m buloo kono jaŋ. Niŋ a tara i lafita suboo kendemaa la, anduŋ i lafita peesaroo la miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye i la suboo peese, i ye kontaani, i ye kodoo meŋ duŋ a kunna, i ye kontaani, a ka munta dulaa kiliŋ ne mu wo ti de. MS Farm, wo le mu dulaa ti miŋ ye a loŋ ko a ye fele Busumbala la. Nescafe Johnson to jee, saama niŋ a diyaata Ala ye, i be dulaa ɲiŋ yele la, i be a inaugurate la, ali la subu kendoolu miŋ ye a loŋ ko ali ka suulaa a la, miŋ ye a loŋ ko niŋ i taata niŋ i ye waafiroo ke i ma i ye kontaani. Jee dammaa le mu ɲiŋ compagnie kutoo miŋ ye a loŋ ko i ka naa subu waafi dulaa yele ɲiŋ dulaa to. A la ɲaatonkaa kotoo miŋ ye a loŋ ko wo le mu Buye Fati ti, a ko ɲiŋ inauguration o walla ɲiŋ bundaa yeloo miŋ ye a loŋ ko i be a ke la sooma, a be alikaaloolu bee buuɲaatoo kuma la jee miŋ ye a loŋ ko wolu le be wo tundoo la, ka bo Brikama ka naa Fara to, Busumbala, Yundum, Banjulundiŋ ka naa Lameŋ aniŋ dulaa koteŋo to taariŋ taariŋ, a bee be buuɲaatoo kuma la jee. A ko anduŋ niŋ sunkaroo banta, i be a kata la, i be Afra fanaŋ waafi la jee le, miŋ ye a loŋ ko faŋ, aniŋ subu waafoo fanaŋ be taa la ɲoo la wo dinkiraa kiliŋo ɲiŋ to le. Niŋ i lafita kumakoo soto la, i kumandi 307 3724 walla 753 0599. Niŋ i lafita subu kendemaa la, miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a saŋ i ye kontaani, MS Farm, wo le mu dulaa ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ i bi naa waafiroo daamuta la, Busumbala, Nescafe Johnson. N karamoo ye n kumandi le, a ko ŋa underestimate le. Kiloo 5 saayiŋ a ko a be wo le saŋ na. So, a ye n malundi le, anyway. A maŋ nte malundi fo a ye a saŋ ne. No, nte ye a loŋ ne, saama somandaa, nataaloolu be finti la. Jamaanoo labaŋ bundaa la, i be a je la n karamoo niŋ mbuusoo. You know, i ye a loŋ, he's very caring. Ate mbuusoo, i si mbuusoo muta noo le, i ye i faŋ nataa le. A tara faŋ meŋ be jee, ate kiloo faŋo si la, liibaroo le be jee. Oui, so, i ye n karamoo consider. Niŋ a naata naŋ doroŋ, diyaa la, hani raŋo si jamfa ɲaa wo ɲaa, moolu jenkendi. You know, karamoo kuu maŋ feeyaa de. A be duwaa fanaŋ ke la i ye. So, i ye wo bee jiibee. Jayite Kunda Enterprise, wolu le be jamaa bee kalamutandi kaŋ, ka a fo ali ye ko i be bayi ɲiimaa baalu, i be wolu le waafi kaŋ meŋ daa sooneyaata baake ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Bitikoo ɲiŋ moolu ka jee ka tu faariŋ ne, meŋ wo saabu le mu a ka munta i la bayoolu la ɲiiɲaa daa sooneyaa, aniŋ fanaŋ a la kendeyaa ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Ali futa i ma, shop number 15 Latrikunda marché to, marché ɲaatiliŋ ɲaa la, i bitika baa soto jee, Serekunda Africell ɲaatiliŋo la, i be wo to fanaŋ to le. Bari ali si i kumandi noo i la number to, 2653823, 2653823, walla 7668371, walla Lamin Jayite la number to. A kumandi jee, i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye bayoo soto meŋ ɲiiɲaata, daa fanaŋ sooneyaata. Hani saayiŋ, kankulaarolu to, Abubakar Sedi, a ko a be a kankulaa la ko de, ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a la kodoo dii fondinkewo doo la meŋ ka a fo a ye ko Lamin Jaabi, ka a bondi a ye naŋ Sweden bankoo kaŋ puru ka a naa fee jaŋ, meŋ bi taa fo 300,000 Swedish corona. Bari, dadiyaa la, biriŋ wo waatoo la, hani saayiŋ a maŋ kodoo futandi a ɲanta a futandi la daameŋ, anduŋ a be jaahaliriŋ baake ɲiŋ fondinkewo la kuwo la. A ko a maŋ ɲiŋ Lamin Jaabi je, a maŋ a jeelaa je, anduŋ a maŋ a la kodoo fanaŋ je, a sambalaa daameŋ a maŋ kodoo futandi wo to. Niŋ meŋ ye Lamin loŋ, i si kata kuu bee ke i ye a kumandi ɲiŋ nomba la. A ko Lamin ye a fo a ye nuŋ ko a be sabatiriŋ daameŋ, wo le mu Serekunda Sitaba kooma, ko a be sabatiriŋ jee le. bari hani saayiŋ a maŋ laameŋ jee noo, a maŋ a la kodoo je. Niŋ i ye a je doroŋ, walla i sobita a la, i ye nomba kumandi 2363639, walla 999 3446, 999 446. Meŋ ye kankulaaroo naa fee jaŋ, wo le mu Lamin Sedi. Hani bii doroŋ, kankulaarolu to, niŋ a tara maarii be i lamoyi kaŋ, mototiyo bi jee miŋ ye a loŋ ko vantiyo le mu. A ko moo le ɲinata a la sayikiloo la a la motoo kaŋ, aniŋ fanaŋ a la maafoo, bari de, a ko i la maafoo, a ye wo domo le de, bari sayikiloo wo be a bulu de saayiŋ teŋ. Niŋ a tara ite maarii be i lamoyi kaŋ, i ɲinata i la foolee suwo la motoo kaŋ, ka bo naŋ Tabokoto ka taa Abuko maafaŋo la Lamin, ɲiŋ nomba kumandi, miŋ ye a loŋ ko wo le mu 5823110.